küll need on ikka üle kasvanud. Oleksin pidanud parem juba kohale jõudma. Nüüd on need siin oma vahel nii kusas. Tuleb lahti harutada. Seda annab ikka lahti harutada. Ja seda tuleb ettevaatlikult lõhed ja varrakad. Istutame need väiksed taimed siis ümber. Aga millisesse põtti? Võtame siis suurema 3 litrise. Võib-olla selline. Võib-olla. Kui sellisesse istutada, siis hiljem võib nad välja suuremasse konteinerisse panna. Aga toas nad võivad täiesti olla sellisesse. 3 liitrised potki. Aga muidu võib ka natukene suuremasse potki panna, aga lihtsalt nagu võib tekida see probleem, võib nagu ülekasvine. Ja siit tekib surve mädanik, mis ei ole kõige parem. Aga paneme siis siia alguses. Paneme pool potki siit mulda. Äkki paneme 1/3, sest et siia tuleb lisada ka pikkatoimelist väetist. Sellise 3 liitrise kohta me paneme, iga liitri peale paneme siis ühe sellise täie pikkatoimelist väetist. Ehk siis 3 liitrise kohta 3. Et paneme siia. Seda võiks natukene segada siin. Aga kuna nii pikk kitsas pott, siis paneme juppiti. Kui täis me potti peaksime panema? See on natukene. Ja nii, et saab nagu taima juba sinna üldse istutada. Nagu liiga taid ka ei tohi panna, selle pärast muidu sa pead mulle välja võtma, et taid sinna sisse panema. Võtame augu sisse. Ja siis võtame pulga küljast ära. Ja siis võtame ettevaatlikult taime potti välja. Ja siis vaatame juurekava. Tundub, et taime on päris hästi kasvanud. Juuri on palju, taime ise on ka päris suur. Ja nüüd pole midagi muud teha, kui ettevaatlikult potti ütutada. Antake veel lugevama augu taha. Kas natuke lükkame kinni ka? Sildi, mõdugi. Aga kuna need pulgad on liiga lühikeses ja taimed on ise pikkav, siis me paneme neile pikkamed tugikepid. Ja kuna kõige parem on nagu 3 pulka panna, siis paneme üks siia, teine siia ja 3 siia. Ja ülevalt tuleb siit nõrida kinni panna. Ja siit keeruta ettevaatlikult ümber tugikeppida. Vahetada läbi? Jah. Ümber ütutab. Ja loomulikult saab kasta ka. Kasta või?
sahtlik välja. Ja nii me saabki, jah. Ta nüüd pole midagi muud teha, kui teised taimed ka samamoodi ümber ritutada. Vahepeal võime vaadata, mis meie harilikku purkidega toimub. Nagu näha, siis on need väga jõudsalt kasvanud. Väga jõudsalt. Kuna purki varjus on pehme, siis me saame ta sättida. Niimoodi. Jõutada siis, noh, ütleme, kujundada. Võtame siit samuti need kõitravad küljest ära. Ja siis saame seda siia sättida, et ta olis. Üks asja on muidugi, et ta oleks ilus. Teine asi, et ta oleks igal osal ruumi ilusti kasvanud. Ja miks ka mitte. Siin, mis on siis pikemate pulkad peale toetatud, temaga on. Samamoodi ta on oma kõik raagadega ennast siia juba kinni tõmbanud, aga et ta siis paremini püsiks, võtame siit. Ja kerime teda spiraalselt. Meie taimed on siin juba parasjagu kasvanud, nagu näha. Ja väikesed viljadki on küljes. Lehed on sellised heledad. Nüüd on õige aeg anda neile kaltsium nitraatpäätist. See on selleks, et nad saaksid toitaineid paremini mullast kätte. Mul on siin soe vesi. Ja väetis. Soe puhas vesi. Soe peab olema selle jaoks, et kaltsium ei taha väga hästi külmas vees lahustuda. Nii et kasutame sooja. Nii. Ja seda tuleb segada. See aitab kaasa sellele laustumisprotsessile. Segan teda veidi. Nii. Ma lasen ta veidi olla ja varsti segan uuesti. Aga see nii kaua. Me võime võtta taimedelt ära, näpistada ära kõik traad. Ja siis neid siia ilusti ümber nööri kerida. Muld ennevalt kindlasti olema märjaks tehtud. Väetis on sulanud, lahustunud, ilusti siia sooja vee sisse ära. Nüüd on aeg seda imedele anda. Jaatan selle ilusti ära.